الحمد لله الذي وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوفاء. أما بعد، فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في رواية الإمام البخاري رحمه الله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، وفي رواية وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Muttafaqun alaih. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji dan syukur mari kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Ghafur, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita semua kenikmatan yang sangat banyak, kenikmatan yang terasa maupun kenikmatan yang tidak kita rasakan. Maka para alim ulama rahimahumullah pernah mengatakan bahwa paling minimal kita bersyukur kepada Allah, bukti kita bersyukur kepada Allah ialah mengucapkan alhamdulillah dengan lisan. Kemudian wa ablaghu syukur yang paling tinggi sebagai bukti nyata kita sebagai hamba Allah, yang semoga Allah dijadikan kita sebagai abdan syakura, hamba yang selalu bersyukur kepada Allah, ialah imtithalu awamir, imtithalu ma an'amahu Allah ta'ala. Kita menggunakan, tasarrufkan, habiskan apa yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita semua. Allah berikan kepada kita semua kesehatan. Allah berikan kepada kita semua harta yang berkah. Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita semua kenikmatan yang begitu besar, begitu banyak. Maka dengan kenikmatan ini, nikmat sehat ini, nikmat harta ini, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat takwa kita kepada Allah, kita gunakan dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita gunakan sehat jasmani rohani kita untuk taat, selalu taat di setiap harinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kemudian kita gunakan kesehatan ini, jasmani ini, rohani ini untuk menjauhi segala apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala larang dalam Al-Quran. Maka disebutkan bahwa syukur ialah ablaghu syukri, ialah menggunakan seluruh apa yang Allah berikan kepada kita semua dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka insyaallah di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah telah disebutkan bahwa dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin.
ketika kita menggunakan seluruh apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita semua dalam ketaatan kepada Allah, maka Allah sebut, Allah sandingkan kita sebagai orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Karena menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam kurung percaya kepada Al-Quran. Dzalikal kitabu, itulah Alkitab. Yang dimaksud Alkitab ialah Al-Quran. Di dalam tafsir Jalalain, di dalam tafsir Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala, disebutkan mengapa menggunakan lafaz dzalika. Dzalika itu bermakna al-bu'du atau bermakna jauh. Mengapa menggunakan lafaz? Mengapa menggunakan kata dzalika yang bermakna jauh? Maka mereka menyebutkan bahwa itu semua lita'zim, untuk mengagungkan Al-Quran. Bahwa Al-Quran itu jauh dari logika. Al-Quran itu jauh diciptakan. Al-Quran itu jauh dari semua pikiran kita semua. Tidak ada yang masuk ke dalam logika kita semua. Al-Kitab, dzalikal kitabu la raiba fi. Tidak ada raib, keraguan di dalamnya. Maka di dalam bahasa Arab, gramatika bahasa Arab disebutkan bahwa ada yang namanya syak, ada yang namanya raib. Kalau kita sebutkan syak itu bermakna 50-50 atau 50%, 50%. Yang satunya yakin, yang satunya ragu, itu syak disebutnya. Tapi raib ini lebih daripada syak, serta ada bukti logikanya yang mana kita susah untuk membantahnya. Maka la raiba, tidak ada sama sekali keraguan di dalam Al-Quran. Hudan sebagai petunjuk, pedoman lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, di dalam momentum Jumat kali ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita semua ketakwaan kepada Allah dengan menjalankan perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka hadirin jemaah Jumat rahimakumullah, dengan takwa ini kita bisa mendapatkan begitu banyak fadail, begitu banyak anugerah yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita semua. Terbukti di dalam ayat Al-Quran disebutkan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Di dalam ilmu nahwu, di dalam bahasa Arab disebutkan wa man, dan barang siapa. Kalimat man itu adalah isim mausul yang artinya kata penyambung. Yang dimaksud dengan kata penyambung ialah man, barang siapa, bagi laki-laki, bersifat general. Laki-laki, wanita, dewasa, tuakah, mudakah, siapapun dia, yattaqi, bertakwa, menggunakan kalimat fi'il mudhari yang bermakna, yang bermaksud adalah istimrar. Barang siapa yang bertakwa dengan senantiasa di setiap harinya, yattaqillaha, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ia bertakwa, yaj'al lahu makhrajan, maka Allah akan berikan kepada dia makhrajan, jalan keluar, wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan berikan dia rizki yang dia tidak sangka-sangka. Maka dengan momentum Jum'ah kali ini, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan Jum'ah ini memberikan kita ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan di setiap kesusahan kita jalan keluar, di setiap kehidupan kita rizki yang tidak kita sangka-sangka, sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala sampingkan atau tempatkan kita di samping Allah Subhanahu wa ta'ala sedekat-dekatnya. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim.
Alhamdulillah, Alhamdulillah hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. فيا عباد الله أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وشفيعنا كريمنا مولانا محمد ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاستغفروا الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.